Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke, o ki bangandin xadanga, gelle talemu rabitunu, xubaru loraqe. Sahelin jamanun taxe ŋa kunŋa lenki kota ŋa a ɲeme xa pew kunŋa, o na bangandi xadanga, France jamane ɲimmanke ŋa a kunŋa, France jamane ɲimmanke ŋa kata teyene golle ke, ken noxo ŋa kunŋa Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa. France jamane ɲimmanke Emmanuel Macron a kata ko a kata bangandini a Sahelin jamanu ku kofo ŋa lenki kota ŋa i di tonŋondi a ɲa tonŋo bere Europe, Europe jamanu ŋa lenki kota ŋa i Sahelin kon palle. Kebe ga teŋene kunŋa Covid-19 ke kunŋa Wuld Zahab du bangandi i kunŋa a ti sere beni gi selle kunŋa a do sor kurumbo kube i gedi kita i do Covid ke ga dome kunŋa lenki kota ŋa aw ko i su ga ɲoko. Xa bismillah, xubarun payke Soninkan xande ŋa i ga gillit xadanga talemu rabitunu xubarun po fana ngeni i kebe i kunŋa. Sahelin jamanu un taxe ŋa kunŋa, o na a bangandi i xadanga a ga joppe i kunŋa. Mauritanie jamane ɲimmanke a ken Mohamed Wuld Cheikh Ghazouani lenki i kota ŋa kunŋa Sahelin jamanu ku yimmanka kunŋa a sembente nga a ya a kunŋa. A kata a bangandini a ken Wuld Cheikh Ghazouani a digan fana ŋa a ti lenki kota ŋa Sahelin jamanu ku kofo o ŋa kunŋa. Tambonu ku beni gi ya kunŋa a ti i murunu kunŋa. I murunu o kunŋa lenki kota ŋa tambonu ku kunŋa i na i wara kunŋa i na i toxo dono ŋa. Beri lenki kota ŋa a kata a bangandini a ti Sahelin jamanu ŋa kunŋa sel xota ɲageni bane kunŋa a wi Saheli jamanu ŋa kunŋa. Moxo kebe e gan xawanta a kata a bangandini a ti kebe gedi kesu sara kunŋa a yani alhoba ke a geni Covid-19. Ken ga na dangi kunŋa France jamane ɲimmanke a geni Emmanuel Macron o na a bangandi xadanga a kata teyene taxe ke e kunŋa gelli Mauritanie jamane ŋa moxo kebe e gan xawanta. O na a bangandi e xadanga Macron kata bangandini e kunŋa a ti Sahelin jamanu ku kofo ŋa lenki kota ŋa a ɲa tonŋo i di tonŋondi beri a kata a bangandini a ti Europe ko ŋa lenki kota ŋa i jamanu ku i su siginto ɲani i wu Sahelin jamane ke kofo ŋa i wi i falle moxo kebe ga an xawanta. A ke Macron kata a bangandini i kunŋa nanti i lenki kota ŋa France ŋa a kunŋa i karankar goli into ŋa kunŋa lenki kota ŋa i wu Sahelin jamanu ŋa xa kata a bangandini a ti harbisa kunŋa i talla i kittu ɲa a kinnime e kunŋa kudo i ga me demana moxo kebe kunŋa i ga a kunŋa golu burde birano ku i ga i gajangana gelli Mali ɲeɲe ŋa nan daga a wara Burkina Faso. Sahelin jamanun taxe ŋa harbisa o na bangandi xadanga taxe ke kunŋa i di a ro raqul lome kunŋa lenki taxe ke kata ɲemene moxo kebe ga an xawanta a kunŋa o na a bangandi e xadanga kofo gobu kunŋa i su u kata a teyene e kunŋa o na a bangandi i kunŋa i kata a bangandi nanti lenki kota ŋa i ni fayini ya kunŋa harbisa kunŋa i ga karankar golinto ŋa i ga i kohomene moxo kebe kudo i ga telle i wara yanqana Saheli i jamanu ŋa a kunŋa kudo i ga a telle serburu ku beni ga kenkara kunŋa i ga telle i gaja ma kudo jomu ŋa aw katana rini Saheli jamanu ku moxo kebe e ga an xawanta. Nations Unies i fedde ke kunŋa i kata a bangandini i ti lenki kota ŋa fin fana nan xawa ɲana kunŋa, terroriste ni ku gajange ɲa kunŋa a do serbeni ga gollu burunde berni gelli Saheli i ke kunŋa. Nations Unies i dunteŋe ɲandi i ke bangandi kunŋa moxo kebe e ga an xawanta. A ti ma i ni kittu ɲa kilme sous-région ke i na gaja ma aw katana ɲana sous-région sobe e kunŋa. A xa kata a bangandini e kunŋa a ti ma karankar golinto ɲa kunŋa i nan daga i wara yanqana ke nkara. Haqqati kebe kunŋa taxe ke joppe kunŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott Mauritanie jamane ɲimmanke a geni Wuld Cheikh Ghazouani haqqati kebe a gedi i digame i ŋutu o kunŋa a digan fana ŋa kunŋa a kata i, a digan fana ŋa kunŋa a kata digamunu kunŋa gelli Libye jamane ɲa kamma a ti Libye jamane ŋa lenki kota ŋa aw kappa Sahelin jamanu hammiran tanfini ŋa aw kappa fifano on xaya kunŋa a kata a bangandini a ti ma i na i kittu ɲa kinime kunŋa tanganden po sire ŋa i na fay kunŋa i ga rono Libye jamane ŋa moxo kebe a kata a bangandini a ti Sahelin jamanu ku kargi kunŋa ma i yagandi i kittun kinime kunŋa terroriste ni beni ga ken karaya kunŋa a do serbeni ga gollu buru unde berni i kunŋa. I na a fayi i kunŋa kun soroya i ga i gajaŋana moxo o kebe. A kata a bangandin kunŋa a ke Wul Cheikh Ghazouani, a ti lenki kotanŋa kenŋe kapa hammirantan pirinŋa. A kata a bangandini a ti xa kebe gedi golle lampundi kunŋa gelli Covid 19 ke e na mbange kunŋa. A kata a bangandini a ti gollun su kata lampunu gelli faggeyen karanŋa nan daga a wara karo kusu. Ken noxo ŋa kunŋa a kata digamunu kunŋa gelli kebe ga tegene kunŋa tamboni beni ga Saheli jamanu ku kunŋa. A yille na bangandi nanti i na fay kunŋa tamboni ku i na i toxono ŋa moxo kebe e gan xawanta beri selle xota ɲageni bane kunŋa lenki kotanŋa aw Saheli jamanu n kamma. O n da girino ŋa kunŋa Saheli jamanun kargi kunŋa i di kittun kini me na me ɲi kunŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott na i taxe ŋara baranŋa. Xo o na bangandi xadanŋa i taxe ke kunŋa a do France jamane ŋa kunŋa a gedi ɲi i gedi taxe kebe o wara baranŋa kunŋa. Kebe ga i naxanŋa anti i dangini i xaso o bane ya kunŋa. Harbisa a kunŋa i su u kunŋa i su u nifi bane ke ya a kunŋa i xa kata a bangandin kunŋa i ti xotani ɲa gelli tangande en karanŋa kunŋa gelli Saheli jamanu ŋa. I kata a bangandini i ti sel xota ɲagenu bane aw Mali jamane ŋa aw Burkina jamane ŋa. Ken kunŋa lenki i kotanŋa France n taxe ke a do Mauritanie jamane n taxe ke xaso bane a yani i naxa ŋa kunŋa xa kesu kunŋa kebe gedi gollu lampundi kunŋa. I kata a bangandini i ti Covid 19 ke kunŋa a yandi kesu sara kunŋa gelli faggeyen karanŋa nan daga a wara social ŋa kunŋa gelli Saheli jamanu ku su a su u kata lampunu moxo kebe e gan fatanta. O n da girino ŋa kunŋa o tengeni yonkin cahan kara ɲa kunŋa sorba kebe ga sikki kunŋa gelli watte ke korosinden karanŋa a geni Covid 19 ke kunŋa. O na a bangandi xadanŋa sorba ke i yille lenki kunŋa na i kittun kini me na conférence de presse wara a baranŋa a kunŋa. O na a bangandi xadanŋa conférence de presse ke kunŋa a yimmanke nkaxunŋa a ga kananke xore maxanŋa a geni Sidi Wul Zahaf. A ke Wul Zahaf kata a bangandin kunŋa a ti gedi sor kurumbo ku beni kita kunŋa lenki kotanŋa watte ke funcenŋa i di ga birene dome. A ti keme a do o tampille e kunŋa a do o soro o tummi kunŋa lenki i kotanŋa i ya do ke watten birene do mi gedi sor kurumbo ku beni kita. Xa kata a bangandini a ti gelli mars ya kunŋa gelli ke watte nan joppe kunŋa. A kata a bangandini a ti i gedi sere beni su ko humanton kita kunŋa. A kata a bangandini a ti 4300 hadamarenme i di i ya a kita a kunŋa. A kata a bangandini kunŋa a ken kananke xore ke a geni Sidi Wul Zahaf kunŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti daru ya kunŋa sere bane yan daga do Alla farunŋa na soron farun toxo simi samana. A kata a bangandini i kun, a kata a bangandini xa a ti gelli xaso kebe gen mars kunŋa, sere be ni gi i kata toxo watte ke kunŋa, a kata a bangandini a ti 120 do soro o kebi i yani. Harbisa kunŋa o finni i kunŋa yonkin cahan kara ɲa sorba kebe ga sikki gelli watte ke korosinden karanŋa a geni Covid 19 ke i kunŋa. Harbisa o finni i conférence de presse ke ya a kunŋa. O na a bangandi i xadanŋa a kunŋa a ke Wul Zahaf kata a bangandini a ti lenki kotanŋa sere beni kunŋa i gedi kita sere kurumbo geni watte ke funcengi ya a do sere beni gi kata selleni kunŋa a kata a bangandini a ti i mi lato me beri 24 heures legere ke a kata a bangandini a ti sere beni gi selle kunŋa xa kengma i ga katana yillene i kaninŋa. A ti 125 kunŋa. A ti gelli mars kunŋa ke watte nan joppe e kunŋa a kata a bangandini a ti ke yani i ta fananŋa i ga haqqe e kita kunŋa soronŋa sellene a do sor kurumbonŋa kunŋa. I gemi lato o bakki me ya kunŋa moxo kebe ga an xawanta. O na a bangandi i xadanŋa kunŋa harbisa a sorba kebe ga sikki kunŋa gelli watte ke korosinden karanŋa i kata a bangandini i ti gelli xaso kebe gen mars kunŋa i gedi testin ku ben ko humanton deberi i kata a bangandini i ti 41000 test kunŋa i di i ya deberi kunŋa ken ɲandi i kunŋa 4300 hadamarenme ŋa kunŋa. Ken kun testini yandi kun soro bangandi i kunŋa nanti virus ke wiya moxo kebe ga fatanta. Mare mo ko ani lenki xubaru ŋa o xa cigana o xa mamana taxa terinke ndo xa fayinde ŋa xa katti o bucce xa wara amma o ged xa simmandi do xubaru do raqe. Saheli jamanun kargi taxe ŋa Mauritanie jamane ŋa a kata ɲemene ku ŋa lenki kota ŋa i di gollu ŋa i di i ro raqu Lome e ku ŋa. Xa o na a bangandi i xada ŋa i kata wurugene i ti tamboni bene ga Saheli jamanu ŋa i na fayi i na i toxono ŋa. France jamane ɲimmanke ŋa a ti Saheli jamanun kofo ŋa lenki kota ŋa i di tonŋundi a ɲa tonŋu. Beri Europe un jamanu ŋa lenki kota ŋa a su naxane ɲetunte ɲani kuru i ga mulla i ga Saheli jamanu ŋa i ga i bambunu. Yonkin cahan kara ŋa sorba be ga sikki do watten kuro sinden kara ŋa i kata a bangandini i ti gel sor kurumbo beni kita ku ŋa COVID-19 nde ngiya ku ŋa a do sere beni gi selle i ti lato me gelli watte kenan joppe xaso kebe gen mars kiyane ta fana ŋa. Maremu o xa cigana o xa mamana ta xa terinki ndo xa fayinde ŋa kuwan lenki xubaru ŋa o xa cigana o xa mamana. O tini xada ŋa o xumbene i be gana lefi yillene xubarun payini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. O tini xada ŋa o xumbene inshallah Alla gana dunge a gano kef kisinto ŋa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.